basket. Aftur, hvernig tilfinningin? Geggjum. Þetta eitthvað sem við stendum að. Þetta eitthvað sem við erum að uppskýra. Já. Nú Það bara erfitt að koma að sjá. Nú fáið þið belgana ef við tölum þennan leik í heimsókn eftir að hafa tapað ef ég man rétt með 15 stigum úti. Var ekkert, ég meina, hvað gerðið þið í þessum leik til þess að sigra? Hvað var hæslumunurinn í dag heldurðu? Við heldum bara áfram sama hvað. Við vorum komin undir hann eitthvað 17 í fyrir hálfleik. Þá var maður komið sér niður í 2 fyrir hálfleik og við heldum bara áfram alla tíman. Það sýnir enn og aftur karakterinn í þessu liði að við höldum áfram sama hvað. Nú farið þið til Rúmeníu, Ísrael, Finnlands eða Tyrklands ef ég var rétt. Er eftirvæntingin ekki að byrja að setjast inn? Þetta var alltaf ótrúlegt í fyrra. Þetta var ákveðs í fyrra og að gera þetta aftur er eitthvað stórkostlegt og við erum að stimpa okkur núna rækilega inn í. Er Ísland bara ekki komið inn í evrópska körfubolta á fullum húka eða svona þannig séð? Er þið ekki bara eitt af þessu þjóðum? Það er eins gott að fólk bara allavega taka eftir okkur núna og allavega bera virðingu fyrir sem við erum að gera. Við erum að gera eitthvað rétt, við erum bara tvisvar og stóðum átt í þessu. Frábær árangur, innilega til hamingju með þetta. Mætti ég spyrja aðeins út í svona, kannski svona þinn persónulega feril? Er eitthvað komið með annað lið eða hvernig er staðan? Ég setti að það bara til hliðar með hann landsliðið. Ég skoða mín mál bara eftir helgi. Og þetta er að skemmtilega sem ég geri er að spila með landsliðinu og ég ætla að njóta þess fyrir síðrastæðin. Ég netta ekki að vera að spá eitthvað í mínum félagsmál. Enn og aftur til hamingju, ég bara vildi spyrja þig restina. Takk fyrir.